פיין, גייען מיר דא, אונז האלט מיר אין פרק ב', נעכטן האבן מיר אנגעהויבן די מגילה, מען האט אנגעהויבן נעכטן די מגילה, און so basically, אזוי ווי מיר נעכטן געשמועסט, פרק ב' איז ווייטער בעצם א הקדמה צו די מגילה, צו די מעשה פון די גזירה וואס מען גייט רעדן פון, די details אין פרק א' און ב' געבן אונז די backdrop פון די פון אחשורוש, פון די Persian society, און מען גייט זעהן היינט שפעטער ביי די צווייטע חלק אויך וועגן די אידישע society אין שושן, אבער לאמיר ערשט לערנען די פרק, נאכדעם איז דא זייער זייער אסאך צו רעדן, so מען גייט ערשט אדורך לערנען די פרק, און נאכדעם האבן מיר א שמועס. איז לאמיר זעהן. אחר הדברים האלה, וועלכע דברים האלה? אז ער האט געהארגעט ושתי. יעצט האבן מיר נעכטן געזעהן די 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 cartoonish גוזמאות וואס מען האט געזעהן בנוגע די משתה, בנוגע די דגוש אויף bureaucracy, ראשונה במלכות, מיט רעדן מיט discuss ן, מיט מאכן דערפון א crisis, מיט שיקן בריוון, און דאס וועט זיין א המשך וואס מען וועט זעהן היינט אויך. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשורוש. נאכדעם וואס אחשורוש האט זיך בארואיגט, זכר את ושתי ואת אשר עשתה, ער האט געדענקט ושתי, דריי steps, זכר את ושתי, ואת, ואת אשר עשתה, ואת אשר נגזר עליה, ער האט געדענקט דריי אנדערע זאכן, ערשט האט ער געדענקט ושתי, ער האט זיך געבענקט נאך זיין ווייב, יעצט נאכדעם האט ער געדענקט צוויי זאכן, את אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה, דאס וואס זי האט געטון און דאס וואס מ'האט מ'האט גוזר געווען אויף איר, basically ער איז געווען שיכור און האט געהארגעט זיין ווייב פאר גארנישט, יא meaning את אשר עשתה וואס האט זי שוין געטון, ואת אשר נגזר עליה פאר גארנישט, און ממילא איז ער געווען צערודערט אינגאנצן, ער איז געווען זייער unhappy, איז בעצם ער האט זיך בארואיגט פון די פריערדיגע כעס, אבער יעצט איז ער unhappy. ויאמרו נערי המלך איז ממילא אחשורוש האט א פראבלעם. וואס טוט אחשורוש ווען ער האט א פראבלעם? ער קען דאך נישט קערן פון זיינע אייגענע problems. נו, רעדט ער מיט דעם עולם. ויאמרו נערי המלך משרתיו, האבן די נערי המלך משרתיו געזאגט, יבקשו למלך, זאל מען זוכן, נערות בתולות טובות מראה, זאל מען זוכן נערות בתולות, פארשטייט זיך פאר די קעניג, טובות מראה, שיינע. פיין. יעצט, זוכן, קען דאך זוכן אסאך וועגן. וויאזוי זוכט מען? גיי זוך! איך טרעף! יא. איז אחשורוש זוכט נישט און טרעפט נישט. ווייטער. מען גייט עפעס מאכן, גייט עס זיין א full blown empire wide expedition. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו בכל מדינות מלכותו. פארוואס? ווייל אזוי איז אחשורוש, אלטער עס איז גארנישט און נישט, יעדע זאך איז א general, יעצט איז דא א crisis, יעצט זוכט מען א מלכה, בכל ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית האנשים על יד הגאי סריס המלך שומר הנשים ונשא את אמריקאים, איז דא א גאנצע בית הנשים, וואס דער בית הנשים איז אוועקצושטעלן פרויען זאלן זיין אין א מצב ווי זאלן זיין presentable פאר די קעניג. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי. וייטב לדבר בעיני המלך ויעש כן. ערשטנס, עס איז דא דא א מורא'דיגע שטארקע parallel צווישן די פסוקים אין מלכים א' פרק א' פסוק א' ב' ג' ד' ה' און עיין שם וואס אונז האבן געשמועסט דארט וועגן די contrast להבדיל אלף אלפי הבדלות. יעצט קוק די pattern, מיש צוריק וואס מ'האט נעכטן געלערנט. וואס איז געווען? נעכטן האבן מיר געזען אחשורוש האט א פראבלעם, וואס טוט ער? ער איז ברוגז, ער איז מורא'דיג ברוגז, וואס טוט ער ווען ער איז ברוגז? מען זאגט אים וואס צו טון, וייטב בעיני המלך, ער טוט עס, די זעלבע זאך, אז קוק ממש אפילו די זעלבע לשונות, יא וואס געשעט? ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו, יא, איז מורא'דיג ברוגז. איז וואס זאגן זיי אים? ויאמר ממוכן לפני השרים, און וואס שטייט נאכדעם? וייטב הדבר בעיני המלך ויעש כן, ויעש המלך כדבר ממוכן. די זעלבע זאך דא. דא איז ער מורא'דיג שוך חמת המלך, פיין, אבער דא איז דא ווייטער א געוויסע פראבלעם וואס ער האט, ויאמרו נערי המלך משרתיו, וייטב ויעש כן, און ס'גייט זיך איבערחזר'ן נאך אנדערע פלאצן אין מגילה אויך. די זעלבע pattern. אז ער זאגט, basically פון דא קומט ווייטער דאס feed, דאס איז feeding אין, דאס איז giving you א פערספעקטיוו אויף אחשורוש, אין אפאר אינזיכטן. ערשטנס די פאקט איז אז ער ווערט מורא'דיג ברוגז, דער וואס זאגט אים ערשט עפעס ערשט איז ער עס מקבל און ער טוט עס און ער פילט בעסער. איז א הפכפך. דאס איז די דאס איז די idea וואס מען באקומט דא פון אים. על כל פנים די עצה איז צו מאכן א full blown דאס פאר פאר צו טרעפן די פרויען, און מען האט אויפגעשטעלט א בית הנשים ונשא את האמריקאים. פיין. איש יהודי היה בשושן הבירה. האט איר ליב געהאט און זיין ווייב. אבער זי איז געווען זי איז חוץ די מיוחד. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. ס'איז געווען א איד אין שושן וואס אין שושן הבירה וואס האט געהייסן שמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. אשר הגלו מירושלים עם הגולה אשר הגלו סוה מיכוני מלך ידרה אשר הגלו נבוכדנצר מלך בבל. כמעט יעדע ווארט אין די צוויי פסוקים גייט מען address ן אין part two. על כל פנים איז דא א איד אין שושן הבירה נישט שושן, נישט שושן הבירה, וואס הייסט מרדכי, בן יאיר, בן שמעי בן קיש איש ימיני, דאס איז נעמען אלע שמות מובהקים פון שבט בנימין, ממש שמות מובהקים, שמעי בן גרא, קיש די טאטע פון שאול המלך, דאס איז אלץ נעמען איש ימיני, איז א מענטש פון שבט בנימין, איך וואלט געקענט זאגן אליין, דו וואלסט אויך, דאס זענען אלע נעמען פון שבט בנימין, יעדער ווייסט אליין. שבט בנימין. וואס? ניין ניין. איז דאס זענען אלע נעמען ממש נעמען ממש פון שבט בנימין, און יעצט, אונז האבן נעכטן געשמועסט אז פשטות איז אחשורוש זערקסיס, און אויף דעם וואלט מען אויך געדארפט מאריך זיין, און ס'איז דא אסאך מאריך צו זיין, קען זיין דאס וועט זיין די part פון מארגן, אבער אשר הגלו מיר, יעצט ערשט זאך אזוי, איש יהודי. איינע פון מיינע pet peeves איז, ס'גייט מיך אויף די נערוון, ס'איז נישט מוצדק, איך ווייס, אבער ווען מענטשן זאגן אז די אידן זענען ארויס פון מצרים, און די אידן זענען באקומען די תורה, די אידן זענען נישט ארויס פון מצרים, די אידן האבן נישט באקומען די תורה. די ישראלים, בני ישראל זענען ארויס פון מצרים, בני ישראל האבן באקומען די תורה. אידן איז שבט יהודה. די גאנצע ביז נאך עשרת השבטים זענען געגאנגען אין גלות, איז דא בני ישראל. יעצט איז דא א געוויסע schism, ס'איז דא בני ישראל און בני יהודה, זיי ביידע, יא בני ישראל זענען צפון פון מער צפון, בני יהודה איז האט די גרעסטע חלק אין ארץ ישראל, בני יהודה איז דוד המלך, יעצט אונז גייען מיר אנקומען צו דעם אין מלכים, אבער eventually געשעט ממש א split און זיי ווערן כמעט צוויי אנדערע פעלקער. בנימין און יהודה האבן די זעלבע fate, זיי share ן די זעלבע fate, בנימין און יהודה, און וועגן דעם איז בנימין און יהודה זענען אייביג געבינדן. זיי האבן א חלק איינס לעבן דעם צווייטן, זיי זענען אייביג צו זענען אייביג געבינדן צוזאמען. יעצט, היות בנימין איז געבליבן מיט יהודה, זענען זיי, האבן זיי באקומען די נאמען על שם די general מלוכה וואס האט מושל געווען דארט אין ארץ יהודה, און זיי זענען די יהודים. וועגן דעם די נאמען יהודים ווערט נישט דערמאנט פאר גלות, דהיינו פאר חגי, זכריה, מלאכי, עזרא, נחמיה, אסתר. נישט דא יהודים, אידן הייסן נישט יהודים. יהודי איז א טיטל וואס אונז באקומען נאר נאכדעם וואס אונז זעמיר די איינציגסטע וואס זענען געבליבן, יעדער איינער אנדערש איז פארלוירן געווארן. איז וועגן דעם איז דא איינער וואס איז א איש ימיני, איז איינער פון שבט בנימין, אבער מען קען אים אויך רופן א יהודי, וועגן דעם דורכאויס די גאנצע מגילה גייט מען זיי רופן יהודים, ווייל זיי זענען אלע אייניקלעך פון די וואס זענען געגאנגען אין גלות, וואס זענען דא אנגעקומען אין גלות. און פשטות אשר הגלו מירושלים גייט נישט ארויף אויף מרדכי, עס גייט ארויף אויף קיש, אן עלטער זיידע, ווייל די גלות פון יכניהו איז געווען 115 יאר פריער, ממילא איז אפילו מרדכי געבוירן די טאג פון די גלות, איז ער איז נישט שייך דא די גאנצע מעשה, על כל פנים, און איז פשטות אשר הגלו מירושלים גייט ארויף אויף קיש, אז ער אשר הגלו מירושלים עם הגולה אשר הגלו מירושלים, זיין עלטער זיידע איז געקומען אין גלות קיין שושן הבירה דורך די גלות פון יכניה. ער איז געגאנגען נישט שושן, ער איז אנגעקומען קיין בבל, און נאכדעם eventually איז ער אנגעקומען קיין שושן. יא, אונז האבן נעכטן נאכגעזאגט די ירושלמי, אז ווען מ'האט דערמאנט נבוכדנצר, האט רבי יוחנן געזאגט, שחוק טעמי, דאס מיינט, זיינע ביינער זאלן זיך צומאלן, אין אנדערע ווערטער, ימח שמו, כאילו, יא, מ'האט געזאגט נבוכדנצר, מ'האט דערמאנט די נאמען, ימח שמו. so לאמיר זאגן צוזאמען, ימח שמו. פיין. איז, על כל פנים, אזוי האבן מיר געשמועסט, ס'איז דא א וועלט צו רעדן אויף די צוויי פסוקים, איך וויל רעדן דערפון שפעטער, אבער פשוט אשר הגלו מירושלים עם הגולה אשר הגלו יא, אשר הגלו יא, אשר הגלו עם הגולה אשר. הגלתה, און יכונה מלך יהודה אשר הגלה מלך בבל. וועלכע ווארט חזר'ט זיך איבער אין די פסוק? איינער קען guess ן? זייער גוט. פיין. ויהי אומן את הדסה, ער האט אויפגעהאדעוועט הדסה, היא אסתר, better known AKA אלס אסתר, again, עיין part two, בת דודו, זי איז זיין ערשטע cousin, פארוואס וואוינט זי ביי אים, כי אין לה אב ואם. והנערה יפת תואר ופת מראה, וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לו לבת. so basically מרדכי האט א first cousin וואס איז איר טאטע מאמע זענען געשטארבן און זי איז יפת תואר וטובת מראה און מרדכי האט איר adopted. יעצט ס'איז סתם א גוטע דוגמא צו קענען ארויסברענגן וואס זאגט רשי? לכאורה זאגט אזוי רשי. ניין? אה יא, רשי זאגט יא. לא לבת לבית, אזוי ווי די גמרא זאגט אין מגילה. יעצט, איינער וואס מיינט אז לבת איז טייטש בית, איז disrespecting די מגילה, disrespecting רשי מיט די גמרא מיט יעדעם צוזאמען. דאס איז די point וואס מ'האט געדארפט רעדן פון בעצם, אז מ'דארף פארשטיין, און דאס גייט איבערחזר'ן טויזענט מאל אין די מגילה, אז די אלע פירושים וואס חזל זאגן, זענען רוב דערפון זענען פשוט צו ענטפערן פשט ענינים, און די בת בית איז סתם א cute זאך, בת בית כמעט די זעלבע ווארט, זייער cute. די idea איז אז חזל לערנען אפ אין די פסוק ערשטנס, ס'איז אביסל נישט קיין געשמאקע זאך, איינער האדעוועט אויף ערשטע cousin, יא, זי איז א עלטערע מיידל, זי איז טובת מראה, ס'איז דא פשטות נאך עפעס, און אויך איז מדייק זיין אז די פסוק שטייט אזוי, והנערה יפת תואר וטובת מראה, און נאכדעם שטייט ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לו לבת. וואס דארף דאס דא שטיין? זאל שטיין אין די נעקסטע פסוק, אז ווען ס'איז relevant, זאל שטיין דארט אז זי איז טובת מראה, וואס שטייט עס דא? פשטות שטייט עס דא ווייל ער וויל דיך זאגן אז מרדכי האט איר אויפגעהאדעוועט וועגן דעם, אין אנדערע ווערטער, מרדכי האט חתונה געהאט מיט איר ווייל זי איז א טובת מראה, איז מרדכי האט חתונה געהאט מיט איר. איך מיין דאס איז פשוט פשט, און ממילא וועגן דעם איז דאס. יעצט, נישט עלטער ווי די average age דעמאלטס פון די מענער מיט ווייבער, און איך ווייס נישט וויאזוי דו ווייסט אז ער איז עלטער פון איר, איך זע עס נישט אין מגילה, איך מיין זי איז פינף יאר עלטער פון אים גראדע. יא, בסדר, ניין, איך בין מסכים ער איז עלטער ווייל אויב מען האט איר אויפגעהאדעוועט, וואס זאגסטו? יא, על כל פנים, על כל פנים, איך וויל דא פשוט ארויסברענגען א נקודה, גראדע אין די תרגום השבעים שטייט בפירוש, ער טייטשט טאקע אז מרדכי האט חתונה געהאט, לקחה מרדכי לו, זאגט ער פשוט האט חתונה געהאט מיט איר, ער האט איר ערשט אויפגעהאדעוועט, און דאס איז א נארמאלע זאך, יא, די גאנצע idea פון אמה עבריה וואס מען האט געהאט היינט אין דף יומי איז אז בנימין מאכט faces, היינט אין די דף, אה גראדע ס'איז נעכטן געדארפט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, אונז האבן עס געלערנט היינט, בנימין ראזענבערג, veteran מגיד שיעור, איז גערעכט. די נעכטניגע דף האט דערמאנט אז א מציאת שפחה עבריה איז לעצמה, מ'האט גערעדט די גאנצע סוגיא דארט פון צו על כל פנים אבער די idea איז פארוואס איינער פארקויפט זיין טאכטער אלס אמה עבריה האט מען אויסגערעדט ווייל ער וויל בעצם אז די אדון זאל חתונה מיט איר, און בעצם ער נעמט אריין א פינף זעקס יעריגע מיידל אין שטוב, די idea נישט אז זי חתונה מיט איר יעצט, אבער eventually פאר די צייט לויפט אויס פאר זי ווערט 12 זאל ער חתונה מיט איר, דאס איז די idea פון יעוד, meaning ער ברענגט איר אויף און נאכדעם האט ער חתונה מיט איר. און דאס איז א וועג ווי סיי דו נעמסט אראפ א financial burden פונעם קאפ, און דו set סט אויף דיין טאכטער for life ווי זי האט חתונה געהאט, פיין, און דאס איז די, על כל פנים, איז פיין. ויהי בהשמע דבר המלך ודתו, אז מען זוכט דא א כלה, ובהקבץ נערות רבות, ס'טוט זיך, די מיידלעך, יעדער איינער וויל גיין זוכה זיין, על שושן הבירה היד הגי, ותלקח אסתר אל בית המלך, פשוט ותלקח איז משמע לשון בכפייה, אז מ'האט איר גענומען, זי איז נישט געגאנגען, זי איז נישט געלאפן, מ'האט איר גענומען, על יד הגי שומר הנשים. יעצט הגי איז א מבין, וועגן דעם האט ער זיין דזשאב, איז וועגן דעם איז ותשא חסד לפניו, ותיטב הנערה בעיניו, ער האט פארשטאנען אז דא דא potential, ותשא חסד לפניו איז איר געפאלן, ויבעל האט ער, basically האט איר גע cut די line sound, ויבעל את תמרוקיה והזמנותיה, whatever די מען האט געדארפט געבן אין די treatments וואס מען גייט באלד רעדן וואס אין great detail וועגן די אלע treatments, so ער he sped up די process פאר איר ווייל ער האט פארשטאנען אז דאס איז עס, so ער האט שוין פארשטאנען, און ויבעל את תמרוקיה והזמנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, און די שבע נערות וואס קומען מיט וואס זיי זענען די די bridesmaids כאילו, איך ווייס נישט פונקטליך וואס זייער תפקיד דא איז, אבער זיי האבן דא א תפקיד involved, יעצט again, ס'דא שבע סריסים, שבע שרי פרס ומדי, שבע נערות. איז וישניה ואת נערותיה לטוב בית אנשים, ער האט איר געגעבן די בעסטע treatment, ער האט איר upgraded, basically הגי האט דא גלייך פארשטאנען וואס מען רעדט פון, און ער האט איר אויפגעסעט אין א position אז זי זאל האבן די בעסטע וואס זי דארף לטוב בית אנשים. וואס איז געשען מיט די נערות בתולות? מען האט פארגעסן פון זיי? מען גייט שוין זען וואס איז געשען מיט זיי. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי צוה עליה אשר לא תגיד. אסתר זאגט נישט. איז חזל זענען עומד אויף די פראבלעם, און חזל זענען מדייק פון די פסוקים שפעטער אז ס'איז נישט נאר געווען בתולות, אבער אין הכי נמי, ס'איז פשטות, פשוט פסוקים, איז מורה טאקע פשט אסתר איז יא געווען א בתולה, און אשר איז גראדע נאך אלץ נישט קיין סתירה צו מרדכי, meaning אזוי, חזל לערנען זיכער אז זי האט חתונה געהאט צו מרדכי, meaning ס'איז דא אזא גמרא, זי האט חתונה געהאט צו מרדכי, און יצאה טבלה מחיקה למרדכי, ס'דא אזעלכע מדרשים. נאר אפילו וואס איך האב עס מסביר געווען, איז מרדכי האט איר גענומען פאר די, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, אזוי ווי איינער נעמט א אמה עבריה, דאס איז די potential, אז והנערה יפת תואר ויפת מראה במותו, ואם לקחה מרדכי לעולם אז דאס איז געווען זיין potential, אז ער האט געוואלט חתונה מיט איר, זי איז אים געפאלן, ער האט געוואלט חתונה מיט איר, so ער האט איר אויפגעברענגט פון יונגווייז אן, און נאכדעם זיין פלאן איז געווען חתונה מיט איר, למעשה אחשורוש האט זיך דא אריינגעמישט און אביסל פראבלעמאטיש געמאכט די גאנצע פלאן. אבער קען מען, מען מוז נישט אפפאלן פון דאס וואס מען האט פריער געזאגט. על כל פנים, יעצט, לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי צוה עליה אשר לא תגיד. פארוואס? פארוואס? וואס ארט פאר מרדכי אז אסתר זאל נישט זאגן פון וואו זי שטאמט? נו פארוואס? איז פארוואס? כ'הער נישט. אז וואס? אז וואס? און ממילא וואס? און ממילא? אה, איז בנימין זאגט א ווילדע פשט, וואס כ'האב זייער ליב, אבער ס'איז א ווילדע פשט. איך גיי באלד צוקומען אין part two צו די פשט. רש"י זאגט, וואס זאגסטו? פארוואס גיין צו צאלן stamp נישט אין די פאספארט און געבן א צעטל ווייל טאמער דאס נוצן ערגעץ אנדערש און זיין Israeli נו. stamp נאך שווארמאזן, right? ווייל דו ביסט נוטה צו וואס ער זאגט, אבער איך וויל דיר זאגן וואס רש"י זאגט. און ס'איז דא א שטארקע ראיה אין די מגילה צו רש"י'ס פשט. צו רש"י'ס פשט, מ'וועט באלד זען. אבער רש"י זאגט אז אחשורוש קען נישט חתונה האבן מיט א ממזרת. דו קענסט נישט, מאכסט א גרויס חתונה ווערט מחותן. נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט א פרוי, אין יענע צייטן יעדע מענטש האט א ריזיגע יחוס, ער האט א יחוס, זיין ווייב האט א יחוס, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט א מענטש וואס האט נישט קיין יחוס. אויב דו אויב דו זאגסט נישט ווי דו קומסט פון, עס גייט נישט פאסן פאר אחשורוש חתונה צו האבן מיט אסתר, ממילא קען ער, איז אסתר האט א האפענונג צוריק אהיים צו קומען, נישט חלילה צו זיין מיט אחשורוש. דאס איז, אזוי לערנט רש"י, און די ראיה צו דעם איז, די סמך צו דעם, דא א סמך צו דעם, קען מען באלד זען אז דא א סמך צו דעם, ס'איז דא אבער א קשיא אויף דעם אויך, און באלד, ביידע גייען מבואר ווערן לכאורה אין די פסוקים. בכל יום ויום, מרדכי מתהלך לפני חצר בית האנשים, לדעת את שלום אסתר ומה עשיתה בה. מרדכי גייט פאר די בית האנשים יעדן טאג צו וויסן וואס אסתר מאכט. יעצט, איך זע אין די פסוק צוויי זאכן, ערשט א שטיקל א קשיא אויף רש"י, מרדכי איז א איש יהודי, יעדער ווייסט מרדכי האט א גרויסע, יא מרדכי דער רב גייט מיט א גרויסע טלית, און ער פרעגט זיך נאך יעדן טאג אויף אסתר, און קיינער suspect נישט, דאס איז מאדנע, meaning יעדער ווייסט אז אז אסתר האט מען ארויסגענומען פון מרדכי'ס הויז, דאס ווייסט יעדער, יעדער ווייסט דאס, מרדכי פרעגט זיך נאך יעדן טאג, נו מען ווייסט אז זי איז א איד? קשיא number one. קשיא number two, נישט קשיא number two, הערה number two איז, דאס איז א זאך וואס מען גייט זען אסאך, מרדכי, מרדכי'ס personality, מרדכי ווייסט אלעס. און דאס גייט מען זען time and time again, מרדכי ווייסט זאכן. ווי אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן זאכן, מרדכי ווייסט זאכן. so ווער נישט shocked ווען מרדכי געפינט אויס זאכן וואס קיינער קען נישט וויסן, און ס'קען זיין אפילו אז מרדכי'ס position דא איז intelligence בכלל, ווייל מרדכי somehow ווייסט זאכן וואס האט נישט קיין שום ביזנעס פון וויסן. מ'וועט באלד זען. פיין, איז מרדכי געפינט אויס, קען זיין אפילו ער רעדט נישט דירעקט, קען זיין דאס פארענטפערט וואס איך האב פריער געפרעגט, קען זיין מרדכי האט נישט גערעדט מיט מענטשן directly, מרדכי האט פשוט א לאנגע נאז און ער ווייסט פונקטליך פון זיך דרייען דארט וואס אסתר מאכט יעדן טאג, ער רעדט נישט מיט איר directly אבער דאס אבער. כמובן דאס זענען די צוויי הערות, לאמיר גיין ווייטער. יעצט, דאס זענען די פסוקים וואס אונז האבן געלערנט נעכטן, צוויי טעג צוריק, און דאס איז ווי מ'האט געשמועסט. איז פשוט צו ארויסברענגן די, again, דאס די מענטשן וואס האבן דאס געהערט אזוי ווי אונז האבן נעכטן מסביר געווען, דאס איז plain ostracize ן די society אלס indulgent פארגרעבטע מיסע נידעריגע מענטשן, וואס דאס איז פיין. ובהגיע התור נערה ונערה, יעדע נערה האט זיך איר chance לבוא אל המלך אחשורוש מקץ היותן לכדת הנשים, נאך די 12 וואס יעדע פרוי מאכט מיט די routine, וואס דאס איז שנים עשר חודש, וואס ס'נעמט א יאר צייט, כי כן ימלאו ימי אמריקאין, אזוי לאנג נעמט די treatments וואס מ'מאכט מיט פאר מ'גייט אריין אין אחשורוש, ששה חדשים בשמן המור, זעקס חדשים דארף מען זיך באדן און מ'מאכט treatments בשמן המור, וששה חדשים בבשמים, מיט אנדערע בשמים, בתמרוקי הנשים, און מיט פארשידענע אנדערע treatments, ובזה הנערה באה אל המלך, און נאך די treatments, נאך 12 חדשים פון זיך מטפח זיין מיט כל מיני beauty treatments, איז הנערה באה אל המלך אשר שתאמר, את אשר תאמר היא נתן לה, לבוא מבית האנשים עד בית המלך, זי קען request ן וואס זי וויל, פשוט מגדל צו זיין אירע chances, ווייל יעדער איינער האט איין chance, יעדער איינער האט איין נאכט, א window, איין נאכט, יעצט אחשורוש, again, די פסוק וויל ארויסברענגן אחשורוש געוואלדיגע moral standard, אחשורוש זעהט זיך אויס נישט ווי מרדכי האט געמיינט, care ט נישט אזוי ווייט וועגן יחוס, ער פרעגט זיך נישט צופיל נאך וועגן יחוס, אחשורוש care ט וועגן זאכן וואס נאר ער קען, ער פארלאזט זיך אויך נישט אויף קיינעמ'ס judgment, און וועגן דעם איז איז אחשורוש די סדר איז בערב היא באה, עס קומט ביינאכט, בבוקר היא שבה, צופרי גייט זי צוריק, אל בית הנשים שני, זי גייט שוין נישט צוריק צו די ערשטע פלאץ ווייל יעצט איז זי שוין, זי איז שוין damaged, און ממילא יעצט איז זי for life לכאורה אין jail, ווייל יעצט מען קען איר שוין נישט צוריק אהיים שיקן, ווייל זי איז זי איז געווען מיט די קעניג. אבער די קעניג דארף איר נישט. איז קומט אויס א מצב ווי ס'איז דא דא נערות רבות פון די גאנצע וועלט וואס מ'האט צוזאמגענומען, וואס האבן איין נאכט צו prove ן זייער worthiness, און נאכדעם גייען זיי אריין אין א בית הנשים שני על יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים. יא ביידע פון די מענטשן זענען סריסים, נישט unlike אסאך מענטשן זענען סריסים פאר obvious reasons, סריסים מיינט אז יא, יעדער ווייסט מיינט א סריס, right? so די idea דערפון איז אז איינער וואס ער איז שומר הפילגשים אדער שומר הנשים וואלט געווען א גוטע עצה זאל זיין א סריס. כ'הער נישט? גערעכט, אבער גערעכט, אבער specifically די area און אויך שומרי הסף וואס מ'גייט באלד זעהן זענען אויך די דווקא סריסים. פיין. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך נקנה בשם. יעצט די specific נערה, זי for life, חוץ אויב די מלך האט requested איר ביים נאמען, איז ווייטער געט דיך די idea פון אחשורוש'ס מצב, ווייל יעדן טאג select ער פון די menu וואס איז דא, איז אמאל געפעלט אים דווקא יא צוריק צו גיין צו די בית הפילגשים און נעמען פון דארט א פילגש. ובהגיע התור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך לא ביקשה דבר. זי וויל גארנישט. זי וויל גארנישט זאגט מיך צוויי זאכן. ערשטנס זאגט מיך אז זי איז א געלאסענע personality. זי איז נישט needy, זי איז נישט, זי דארף נישט גארנישט. און צווייטנס, זי איז נישט אינטערסירט. יעצט, דאס אז זי איז נישט אינטערסירט, פיין, okay. כי אם את אשר יאמר הגאי סריס המלך שומר הנשים, דאס וואס מען זאגט אז מען מוז נעמען, דאס איז standard, דאס יא, זי ארבעט מיט מיט הגאי, אבער זי זוכט נישט, זי זוכט נישט צופיל משקיע צו זיין אין דעם, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ווייטער, זי איז, זי איז יפת תואר וטובת מראה, ותשא חסד לפניו, ותיטב הנערה בעיניו, און ונושאת חן בעיני כל רואיה. אסתר האט געהאט עפעס א מורא'דיגע עפעקט אויף מענטשן. ס'איז נישט נאר זי האט געהאט די עפעקט אין א אין די context פון וואס מ'רעדט דא, פאר אחשורוש, בכלל. זי איז געווען א likable personality, א likable מענטש, א מענטש וואס מ'האט געוואלט זיין מיט, מ'האט געוואלט זיין נאנט צו, דאס איז, יעדער איינער איז געווען drawn צו איר. ותלקח אסתר, נאכאמאל, ותלקח אסתר, ווייטער א דגוש אויף די ותלקח, אל המלך אחשורוש אל בית מלכותו, בחודש עשירי חודש טבת בשנת שבע למלכותו. ויאהב המלך, ממש instantly, ויאהב המלך את אחשורוש מכל האנשים, ותשא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, און גלייך, ס'איז משמע ממש תיכף ומיד, זי געווען, אחשורוש איז איר אזוי געפאלן אז that's it, מ'דארף שוין נישט, מ'דארף שוין נישט נאך, און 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 מ'האט געטראפן, מ'האט זי געטראפן. ותשא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, זי האט געמאכט דרשה ומלכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, פארשטייט זיך, דען א משתה, את משתה אסתר, והנחות למדינה סוסה געגעבן א tax break. ויתן מס כיד המלך און געגעבן presents. ער איז אין א גוטע mood, ער איז גוט, ער איז אין די zone. איז די לעצטע משתה האט מען געהארגעט די כלה, יעצט איז דא א משתה וואו מען האט געטראפן א כלה. און ס'גייט זיין א משתה פאר יעדע significant event אין די מגילה גייט זיין א משתה. ווייטער גיבט דיך די idea. אבער דא אחשורוש מורא'דיג happy געטראפן א ווייב. ובקבץ בתולות שנית, ווען מ'האט צוזאמגעברענגט די בתולות נאכאמאל, דערמאן מיך פארוואס נאכאמאל מ'דארף נאכאמאל בתולות? פארוואס? כ'מיין ער איז happy מיט אסתר. פארוואס פארוואס רופט מען נאכאמאל צאם בתולות? נישט אפגעפרעגט. so מיילעך זאגט אפשר דאך. נישט אפגעפרעגט, אבער ס'גייט נישט אזוי גוט אין די מגילה. ווייל ווייל ערשטנס, איך גלייב אז ס'איז נאך דא פרויען אויף די assembly line וואס זענען נאכנישט געווען. מ'דארף נישט נאכאמאל מקבל זיין בתולות. צווייטנס, עס איז זייער שטארק משמע, איז מורא'דיג happy, וימליכוה תחת ושתי, מ'האט געענדיגט מיט די פרשה, וימליכוה תחת ושתי, בשעת ושתי האט געלעבט האט מען נישט מקבל געווען בתולות, ס'איז נישט משמע, so ווען רש"י זאגט, איז ווייל אחשורוש, דאס וואס איך האב געזאגט איז א ראיה אביסל צו רש"י'ס פשט, ווייל אחשורוש האט געוואלט, אחשורוש האט א ריזיגע פראבלעם, ער קען נישט חתונה האבן מיט א פרוי וואס ער ווייסט נישט ווער זי איז, און ממילא דאס וואס מרדכי האט originally געזאגט פאר אסתר איז טאקע געווען אמת, און וועגן דעם אחשורוש האט געוואלט ארויס שלעפן פון אסתר, אפשר דאך, און ווי אזוי? ביי מאכן א sense אז דו גייסט פארלירן דיין position, איז ביי competition, ביי די sense אז okay מען רוקט דא אריין א צווייטן, because בתולות שנית איז דאס בעצם געווען אלס א sham, אחשורוש איז נישט געווען אינטערעסירט אין א צווייטן, אבער דאס איז אלס געווען גורם זיין קנאה אז אסתר זאל טראכטן העי, נישט okay איך גיי אים זאגן. וואס איז פשט אין מרדכי יושב בשער המלך? דאס איז א. פיין. ס'איז א גוטע קשיא, regardless דאס לדעתי א שווערע קשיא. יעצט. און לאזט מיר chain of thought. די נעקסטע פסוק זאגט אזוי משמע, זאגט איין אסתר מגילת קען אויך זיין. די פאר ווערטער אינצווישן, איין, און נאך אלץ אין אסתר מגילת צוזאמען וואס מרדכי השיב עליה מרדכי וואס מיין מרדכי איז שוין געזאמען מיט. יעצט. דאס איז דאס איז טאקע א א שיינע הערה, ס'איז א שיינע סמך צו רש"י'ס פשט, די גמרא זאגט דאך דעם פשט, איז אז אסתר האט נישט געזאגט וועגן דעם ווייל זי האט, יעצט וואס מרדכי האט underestimated איז די like איז די איז די likability פון אסתר. אז סוף כל סוף אחשורוש טאקע האט זייער שטארק געוואלט וויסן, אבער ער האט אזוי שטארק ליב געהאט אסתר, און זי איז געווען אזוי אזא מורא'דיגע מענטש, אז that wasn't that wasn't a deal breaker, און ממילא too bad, נישט איז נישט, און finished, מ'וועט מוזן בלייבן אזוי. דאס איז געווען אחשורוש'ס מסקנא, ער האט געטרייט, ס'איז געווען א failure. כ'האב געהערט פון א איד וואס כ'מיין אז איז פון די Soviet Union, און ס'שטימט איז דאס, ער האט געזאגט א gorgeous פשט, כ'האב מורא'דיג ליב די פשט. so ער זאגט אזוי. אז אונז האבן נעכטן געזען און מען גייט ווייטער זען אין די מגילה די די bureaucracy פון פרס ומדי. די bureaucracy אין די sense אז יעדע זאך דארף מען convene ען מענטשן, מען דארף זיך נאכפרעגן, מען דארף פרעגן וואס די law איז, מען דארף אריינשרייבן נייע זאכן אין די law, ווייל אויב דו שרייבסט עס נישט אריין אין די law איז עפעס ineffective און מען דארף און מען דארף amend ן די law איז basically יעדע מאל, מען גייט דאס זען ווייטער אין די מגילה אז אז די סיסטעם איז קוקוריקו, אז מען קען קיינמאל נישט, ולא יעבור, עס איז דא ולא יעבור, basically יעדע זאך אין די law בלייבט אויף אייביג, און היות עס בלייבט אויף אייביג, איז די איינציגסטע וועג צו amend ן די law צו מאכן נאך א law, right? אזוי זעט מען בעצם אין די גאנצע מעשה פון די מגילה, אז עס ס'איז ממש דא absurdity, המן'ס גזירה, יעצט בעצם ס'טוט מיך זייער וויי צו רעדן פון ווייל כ'האב אפגעמאכט אז כ'גיי נישט רעדן פון זאכן וואס געשען שפעטער, אבער המן'ס גזירה איז קיינמאל נישט בטל געווארן. דאס מיינט אז י ג אדר ווען די גזירה איז געווען, איז געווען צוויי royal decrees simultaneously, איינס איז אלע גוים זאלן הרג'נען די אידן, די צווייטע איז אלע אידן זאלן צוריק הרג'נען די גוים, ווייל די bureaucracy זאגט אז דא א law קען מען נישט, מען קען נישט מבטל זיין א חוק, איז דארף מען מאכן א נייע חוק, ס'איז א society וואס האבן א פראבלעם מיט א law, אנשטאטס change ן די law מאכט מען א נייע law. און די סיסטעם קומט אויס אז יעדע זאך האט א דאס, יעדע סעודה האט זיך זיין אייגענע law וואס די מלך אליין, וואס די מלך אליין האט א דעה אין ושתי כדת אינו אונס כי כן יסד המלך, די מלך, ס'איז דא א דאס אויף דעם, ס'איז דא א דאס אויף די אויף די סעודה, ס'איז דא א דאס וואס איז אזוי להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו וועגן א נארישע וויכוח. דאס איז די סיסטעם, די סיסטעם און אויף יעדע זאך איז רצים יצאו דחופים בדבר המלך, און די רצים לויפן און זיי טוען און זיי קומען און זיי גייען און זיי טיילן papers פאר יעדעם איינעם, און יעדן טאג שרייבט מען נייע laws. די Soviet Union איז געקענט זיין, איז געווען ממש דאס איז זאך וואס באשריבן, basically וואס געשעט אין א society וואס די bureaucracy וואקסט און וואקסט און וואקסט און וואקסט און וואקסט, איז די buck stops nowhere, און יעדער האט מורא. צו זאגן אז ס'איז דא דא א פראבלעם און ממילא מ'לאזט עס לויפן. ס'איז געווען גאנצע שטעט וואס זיי האבן געבויט און פלעצער וואס קיינער האט נישט געוואוסט פארוואס. plain ווייל ס'איז געווען א miscommunication אין די channel האט מען געבויט א שטאט און ס'איז דא דא צענדליגע טויזענטער מענטשן ארבעטן אויף א פראדזשעקט, קיינער ווייסט נישט פארוואס, קיינער ווייסט נישט פאר ווי, און קיינער קען נישט פרעגן, און מ'גייט ווייטער בויען. און אזוי איז געווען factories וואס האבן געמאכט screws פאר tanks, וואס די tanks זענען געווען out of use פערציג יאר, אבער די factory produced millions און millions פון screws. דאס איז געשעט, דאס איז וואס געשעט ווען bureaucracy גייט completely wild, און די buck stops nowhere. איז ער טענה'ט אז דאס איז געשען דא basically, אחשורוש האט געטראפן א כלה, אבער ווער גייט דא זאגן, די פראבלעם איז אז ס'איז שוין דא מענטשן וואס האבן א דזשאב צו טרעפן א כלה, ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס האבן א דזשאב זיכער צו מאכן אז זיי טוען זייער דזשאב, ווער גייט דא זיך אפשטעלן און זאגן okay דער קעניג האט געטראפן א כלה, די פראבלעם איז קיינער, ס'איז צו א גרויסע bureaucracy אז איין מענטש זאל קענען זאגן רבותי מ'קען יעצט stop ן, און ממילא איין טאג רוקט זיך אן צו שושן נאך פופצן טויזנט פרויען, קיינער ווייסט נישט פארוואס, קיינער ווייסט נישט פארווי, ס'איז א beautiful פשט, און איך האלט אז ס'שטימט אין די context, לאו דווקא ס'איז פשוט פשט, ס'איז זיכער א שיינע פשט. על כל פנים, ווייטער נאכאמאל אין אסתר מגדת את אמות מלמטה כשתיב למרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כזאת זו באמנה איתו. און אסתר טוט דאס וואס מרדכי הייסט, אזוי ווי ווען זי איז געווען מיט אים. און אין תרגום השבעים דא שטייט אז אסתר, גראדע עפעס וואס דו וואלסט expected זאל שטיין, ווייל ס'שטייט אין דניאל באריכות, און און דניאל בכלל איז א ענדליכע דמות סיי צו מרדכי סיי צו אסתר, און מ'דארף אביסל רעדן פון דעם, אז איינע פון די וועגן וויאזוי דער תנך גיבט דיך ideas, ווי ער לייגט דיך אריין ideas אין קאפ, איז ביי cross reference ן. גזירה שווה קען מען עס רופן. איך זאג א funny ווארט דא, איך זאג א funny ווארט דארט, איך expect דיך צו מאכן די combination. ס'איז דא צוויי פרשיות אין תנך וואס דער וואס האט געשריבן מגילת אסתר איז געזעצן מיט די צוויי פרשיות און פשוט גענוצט די טעקסט, נישטא קיין ספק אין דעם. און דאס איז די מעשה פון יוסף און די מעשה פון דניאל. די מעשה פון יוסף האט אזויפיל parallels מיט די מגילה, איך מיין ס'איז דא גאנצע ספרים אויף דעם, ממש גאנצע books וואס מענטשן האבן געשריבן צו ווייזן די parallels צווישן די צוויי זאכן. די גאנצע זאך פון די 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 צרה, ערשטנס די צרה וואס יעדע part אין די צרה turns out to be צו זיין א גאולה און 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 זיין די איד אין די הויז פון די גוי און די און די און די גאנצע ענין פון די עריות און די גאנצע טויזענטער דוגמאות און בעיקר puns, פשוט language וואס וואס נישט דא קיין ערגעץ נאר אין די צוויי מעשות, וואס אגב, איך מיין אין גאנץ תנך איז נישט דא צוויי מעשות וואס זענען בכלל אזוי אויסגעארבעט ווי די צוויי מעשות, פשוט יענע מעשה איז לענגער ווי די מעשה, אבער אבער פשוט וואס שטייט אזוי די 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 ער נעמט דיך א לאנגע מעשה, ער בויעט א דראמא, און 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 א cliffhanger, דו ווייסט וואס גייט געשען מארגן, און דו ביסט אנגעצויגן וועגן די מעשה, נישט דא נאך אזא מעשה חוץ אין מגילת אסתר און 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 די מעשה פון יוסף הצדיק. און איך האף צוריק צו קומען צו געוויסע parallels וואס מ'גייט זען. נאך א נקודה איז די איז איז דניאל. די ספר דניאל הייבט זיך אן מיט דניאל און חנניה מישאל ועזריה וואס זענען געווען אין capt וואס זענען געווען בעצם ביי נבוכדנצר אין די אין זענען געווען אין די פאלאץ און כל מיני מעשות וואס זיי האבן דארט געטון ווי זיי האבן ווייטער געהיטן אידישקייט ווי זיי האבן געדאווענט ווי זיי האבן נישט געגעסן טרייפות בעיקר וואס דאס פעלט ס'שטייט נישט דא. דו וואלסט expected אפשר אז דאס זאל שטיין, ס'שטייט נישט ביי אסתר אזא זאך, וואס איך זאג יא אז די תרגום השבעים, די Septuagint לייגט עס יא דא אריין, אז ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר היתה באמנה איתו, אז זי האט געגעסן כשרות, און זי האט און זי האט גע whatever, סתם ער לייגט דא אריין די פאר ווערטער, וואס again איז typical צו אים און נישט צו די מגילה, ווייל די מגילה technically האט עס ארויסגעריסן, ווייל קען זיין ער האט דאס געוואלט זאגן אבער ער קען עס נישט זאגן ווייל ער קען נישט רעדן פון אידישקייט, ער קען נישט, ער גייט פארלירן זיין גאנצע זאך וואס ער פרובירט צו ארבעטן אויף, ער קען נישט דערמאנען די אייבערשטנ'ס נאמען, ער קען נישט דערמאנען any religious value בכלל, איז וועגן דעם שטייט עס נישט. די גמרא mention ט עס יא, ערגעץ אין א דרש? די זרעונים יא, איך מיין אזוי. אין א דרש אדער? אזוי מיין איך יא. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך. מרדכי זיצט בשער, אה איין מינוט, אונז האבן אויך פארגעסן פריער, אונז האבן גע skip ט די ומרדכי יושב בשער המלך. יעצט, אונז האבן גערעדט וועגן די פורים story און פארשידענע אנדערע tapes און plays און books וואס מאכן קאלע די מעשה פון די מגילה, ווייניג ווערטער זענען געווארן אזוי אזוי פשוט ארויסגענומען פון די גאנצע משמעות ווי די ווערטער מרדכי יושב בשער המלך. די picture אין די book paint מרדכי זיצן cross legged אויף די floor ביי א pillar אין די שער פון די מלך. מיט א גרויסע ווייסע בארד און ער לערנט מגילת אסתר מסתם וואס דענקען ער לערנט איז דאס די picture דאס איז נישט נאר א baby אישע picture דאס איז completely דאס קומט פון איינער דאס נעמט אוועק די גאנצע משמעות. שער המלך אין תנך, די שער בכלל איז די פלאץ ווי די זקנים זיצן. מען זאגט נודע בשערים בעלה בשבתו עם זקני הארץ, שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך, אין איכה שטייט זקנים משער שבתי, די זקנים זענען נישט אין די שער, I could go on and on נאך 3000 פסוקים, די שער איז די פלאץ אז זקנים וועלן דארט ארויסנעמען ביי פרשת כי תצא, השערה, מען נעמט ארויס דאס צו די שער, די שער איז די איז די פלאץ basically ווי די גאווערמענט זיצט ביי די שער המלך, ביי די שער פון די שטאט, און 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 אין די הויפט שטאט איז די איז די supreme court basically, די גאווערמענט, די קאנגרעס, די פארלימענט איז די שער המלך. מרדכי יושב בשער המלך מיינט מרדכי איז א מיניסטער אין די גאווערמענט. דאס מיינט מרדכי יושב בשער המלך. און די די picture וואס מ'דארף יעצט אריינגיין אין קאפ איז אז אסתר איז אין די בית המלכות, מרדכי איז לכאורה נאכמער, איז שוין פארדעם אונז ווייסן אז מרדכי איז א מאך ער נישט plain א מענטש, ווייל ער וואוינט אין שושן הבירה, אין שושן הבירה וואוינען נישט קיין plain ע מענטשן, אין די עיר שושן וואוינען אלע plain ע מענטשן, די חשוב'ע מענטשן וואוינען אין שושן הבירה, so מרדכי איז אין פאליטיקס לכאורה anyway, אבער דא איז מרדכי יושב בשער המלך, מרדכי איז, מרדכי זיצט, מרדכי לכאורה האט באקומען א גרויסע position אין די גאווערמענט, ער איז איינער וואס איז יעצט מסתם אפילו א promotion אין די תקופה, און מרדכי זיצט יעצט בשער המלך, מרדכי איז א מאכער. חשוב'ע politician, okay? So מרדכי איז א Persian politician. און איך וויל יעצט רעדן פון, און די, איך וויל אריינגיין אין די גאנצע ענין נאך א מינוט, ערשט לאמיר ענדיגן די פרק. בימים ההם, און מרדכי כנ"ל יושב בשער המלך. קצף בגתן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, צוויי פון די סריסים פון די מלך וואס זיי זענען געווען זיינע bodyguards, שומרי הסף, סף מיינט די טיר, אזוי ווי מען זאגט אין, אזוי ווי אין פרשת בא, אשר בסף, אדם אשר בסף, יא, משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשורוש, זיי האבן conspired צו הרג'נען אחשורוש, ויודע הדבר למרדכי, און מרדכי האט אויסגעפונען, מ'האט געשמועסט מרדכי ווייסט אלעס, יעצט מרדכי, וואס וואלסטו expected מרדכי צו טון? זיין cousin איז דארט שלא ברצונו, שלא ברצונו, ס'איז דא דארט א אידישע חשבון אויכעט, קען זיין בפרט, לאז, let nature run its course. ויודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. מרדכי איז loyal צו אחשורוש. מרדכי זאגט, ס'איז דא א conspiracy, מרדכי זאגט וויאזוי מרדכי ווייסט, again אונז ווייסט מיר נישט וויאזוי מרדכי ווייסט גארנישט. מרדכי ווייסט זאכן. איז מרדכי ווייסט, און ער זאגט פאר אחשורוש, basically, מרדכי קומט דא אויס אלס א מענטש אין די גאווערמענט וואס אחשורוש קען trust ן. דא דא איינער אין די פארלימענט וואס האט מיין דאס. פיין. וועגן דעם, ויבקשו הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ וכתבו בדברי הימים לפני המלך. פיין. פאר מ'גייט דא אריין אין וואס כ'האב געוואלט זאגן. נעם איך א מינוט. Okay. איך מיין אז ווען מען ליינט אביסל מער carefully דער פרק קומט ארויס א מורא'דיגע מעשה דא וואס אונז האבן נישט געלערנט יעצט, און איך מיין אז דאס איז בעצם די מעשה פון די מגילה. על כל פנים א גרויסע central חלק דערפון. לאמיר צוריק גיין אנהייב צו אנהייב פרק. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, אשר הגלה מירושלים הגולה אשר הגלה חנן בן יחידא אשר הגלה מירושלים בבל ויאמר את הדסה אסתר בת דודו. עד כאן. הגלו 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 גולו. די מעשה פון די מגילה, מגילת אסתר איז אנדערש ווי יעדע אנדערע ספר אין תנך. In many ways. Among other, among others, ס'איז די איינציגסטע ספר, כמעט די איינציגסטע ספר, חוץ פון חומש חומשי תורה פארשטייט זיך, וואס איז געשריבן געווארן אין חוץ לארץ. אין גלות. יעצט די איינציגסטע ספר וואס איז געשריבן געווארן אין גלות, דאס יא. meaning יחזקאל בעצם איז שוין טאקע נאך גלות יכניה אין ב. אין בבל. יחזקאל קען מען אבער זאגן איז האלב ארץ ישראל'דיג, ס'איז נביאה, ס'איז ארץ ישראל, ס'איז די מרכבה. מ'וועט שוין מיט לערנען די מרכבה מסביר זיין די משמעות פון די מרכבה, אויב פאר דער וואס איז א חכם ומבין מדעתו. אבער ס'איז ארץ ישראל'דיג. ער פליעט קיין ארץ ישראל אהין און צוריק. ס'איז concerning נאר ארץ ישראל, meaning ס'איז concerning די גלות, ס'איז concerning די בית השלישי. אסתר איז א ספר וואס איז געשריבן געווארן אין גלות, וועגן אידן אין גלות, פאר אידן אין גלות, צו פארשטיין גלות. ס'איז א גלות'דיגע מעשה מרישא ועד גמירא. וואס איך מיין צו זאגן ביי גלות'דיגע מעשה איז ער דיעלט מיט גלות problems. כלומר, תנך רעדט ווען אידן זענען אין טשארדזש פון זייער אייגענע destiny. זיי וואוינען אין ארץ ישראל, זיי האבן זייער אייגענע armies, זיי האבן זייער אייגענע crops, זיי האבן זייער אייגענע government, זיי האבן זייער אייגענע unique problems וואס קומט ארויס פון people who govern themselves. יא, יהושע שופטים שמואל מלכים, וואס זיי זענען די מעשות אין תנך, און ישעי' ירמי' יחזקאל, יחזקאל איז unique אביסל, אבער ווייטער יחזקאל קען נאך גיין א שטיקל אין דער category, ירמי', די אלע זענען געשריבן געווארן ביי נביאים אין ארץ ישראל, און describe מיט, און אפילו חגי זכריה מלאכי, און אלע תרי עשר אויך, אפילו חגי זכריה מלאכי, וואס זענען שוין בית שני נביאים, אבער זיי זענען ווייטער concerning די בית המקדש, concerning די בית המקדש, concerning ארץ ישראל. אסתר איז גלות. אסתר איז געשריבן געווארן אין פרס ומדי, וועגן א מעשה וואס איז געשען אין פרס ומדי, רעדט נישט פון ארץ ישראל בכלל. רעדט דיעלט פון א פרא נישט פון די לעבן פון א איד ווען ער איז self governing, ווי אזוי ער דארף זיכער מאכן אז ער געווינט זיינע מלחמות, ווי אזוי ער מאכט זיכער אז די crops אין ארץ ישראל זענען fruitful, ער דיעלט נישט מיט דעם בכלל. אסתר איז א handbook ווי אזוי אידן לעבן אין גלות. יעצט אויב מען פרובירט צוזאמצושטעלן די מעשה וואס מען זעט אין פרק ב', איש יהודי היה בשושן הבירה, ער וואוינט אין שושן הבירה, ושמו מרדכי, די שמו מרדכי ווערטער וואלט געדארפט מאכן יעדעם jump ן, מרדכי? וועלכע איד האט אזא וועלכע איד האט אזא נאמען? מרדכי איז נישט א גוי'אישע נאמען. מרדכי איז די עלטער זיידע פון אלע גוי'אישע נעמען. די head god פון די Babylonian pantheon הייסט מרדוק. מרודך ווי מען רופט אים אין תנך. יא, מרודך. מרדכי האט אזא מין גוי'אישע נאמען, שאין כדוגמתו. ממש אין כדוגמתו. מרדכי וואוינט אין שושן הבירה. אסתר, וויאזוי הייסט די female goddess פון די pantheon? אישתר. עשתורת. אזוי הייסט זי אין כנענית, הייסט זי עשתורת, דארט הייסט זי אישתר. איך ווייס נישט וואס ס'איז. הא? ס'איז די זעלבע זאך. קען זיין. על כל פנים ס'איז אישתר. אדער עשתורת. מרדכי און אסתר הייסן נישט קריס און קריסטינא. ווייל דאס איז שוין אביסל מילכיג, מענטשן צו דאס. דאס איז, זיי הייסן, meaning איינער האט אזעלכע צוויי נעמען ווייסטו גלייך זענען אידן, basically. אויב דו האסט אזעלכע גוי'אישע נעמען ביסטו זיכער א איד. right? אבער איך מיין צו פארשטיין אביסל וואס דא גייט פאר דארף מען צוריק גיין, איך וויל געבן א קליינע דוגמא אין א period אין history וואס האלט reflect דאס. ס'איז געווען א גא, ס'איז געווען, ס'איז דא יהדות אשכנז ס'איז דא יהדות ספרד. נאר זייער אנדערש אין יעדע וועג. יעצט ס'איז געווען א golden age אין ספרד. די golden age האט produced מענטשן אזוי ווי דער רמב"ם, רבי יהודה הלוי, שמואל הנגיד, די חובת הלבבות, אבן ג'נאח, גרויסע ריזיגע מענטשן, אבער בעיקר די נקודה איז אז די אידן זענען אין אשכנז, רשי, ווען דו טראכסט פון די גדולי אשכנז, רשי, די מהר"ם רוטנבערג, רבינו תם, טראכסטו פון מענטשן וואס זיי זענען רבנים, פוסקים, און פסק'נען שאלות, ראשי ישיבות בעיקר, right? זענען אלע ראשי ישיבות, זיי אלע לערנען גמרא, רבינו גרשום מאור הגולה, right? זיי זענען די וואס, זיי זענען די רבנים וואס האבן אויפגעשטעלט אשכנז. ווען דו טראכסט פון זייער parallels אין ספרד אין זייער צייט, רעדסטו פון די רמב"ם, די אבן עזרא, רעדסט פון מענטשן וואס זענען מורא'דיגע ברייטע מענטשן, זענען נישט, יעצט פארשטייט זיך ממשה עד משה לא קם כמשה, meaning קיינער קיינער איז נישט אזא authority, קען מען פון עד היום הזה. חוץ פון משה רבינו ווי דער רמב"ם, וואס האט א דעה אויף יעדע נושא אין אידישקייט, הלכה, הלכה וואס איז נוגע בזמן הזה, הלכה וואס איז נישט נוגע בזמן הזה, השקפה, אמונה, געזונט, מידות, יעדע זאך איז דא איז דא א דעה, ספר המצוות, פירוש המשניות, פארשטייט זיך יד החזקה בעיקר, און מורה נבוכים, מחשבת היהדות. אבער זענען מענטשן וואס זענען סאך סאך ברייטער אין זייער אין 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 זייער life style, אין זייער education, אין אלעס. mathematicians, astronomers, אבן עזרא, אבן עזרא איז א איז א astronomer, א astrologer, א mathematician, א poet, חוץ פון דעם וואס ער מפרש די תורה, אבער דער עצם מענטשן וואס האבן וויסטעס פון און און בעיקר און רבי יהודה הלוי, רבי יהודה הלוי איז א וועלטס poet, יא, רבי יהודה הלוי איז א וועלטס poet, ר' משה אבן עזרא, זענען פילאזאפן, sophisticated פילאזאפן, נישט סתם, איך רעד מענטשן וואס האבן א משא ומתן מיט די גוים אין זייער תקופה זענען מחותנים. זיי זענען ממש געווען completely integrated אין די Spanish culture, די Muslim Spanish culture, completely integrated. זיי האבן געהאט, זיי זענען געזעצן אין די זעלבע טישן און געלערנט medicine, האבן גע study ט medicine צוזאמען, זיי האבן געשריבן poetry, זיי האבן געלערנט music צוזאמען, זיי האבן אלעס, זיי זענען בעצם געווען מורא'דיג, יעצט פארשטייט זיך געווען אידן, פרומע אידן, הייליגע אידן, גרויסע אידן, הלכה'דיגע אידן, אבער בו בזמן זענען זיי געווען completely integrated אין די culture. Versus אשכנזי אידן למשל, וואס זענען געווען dirt אין אשכנז, מען האט זיי גע treat ווי ווערים, ווי מייז, מען האט געטרויטן אויף זיי, מען האט זיי נישט געלאזט נעמען קיין חלק אין גארנישט, און זיי האבן מגדל געווען צוויי זייער אנדערע מינע גלות'ן. איין גלות איז די איד לעבט א געוויסע defiant אידישע לעבן, על אפך וחמתך, ווייל דו רעספעקטסט מיך נישט, איך respect דיך נישט, איך וויל דיר נישט קענען, איך וויל נישט קענען דיינע books, איך וויל נישט קענען דיינע schools, איך וויל נישט קענען גארנישט, איך וויל נישט וויסן ווער דו ביסט אפילו. דו ווילסט נישט וויסן ווער איך בין, איך וויל נישט וויסן ווער דו ביסט, און דו ווילסט איך זאל זיך שמד'ן גיי איך זיך הרג'נען. למעשה וואס איז געשען אין ספעין, 200 יאר נאך די רמב"ם און נאך רבי יהודה הלוי און נאך ר' משה אבן עזרא און נאך רבי אברהם אבן עזרא, די אלע גרויסע מענטשן, די Christians האבן איבערגענומען ספרד, און די dynamic האט זיך געטוישט eventually, די population האט אנגעהויבן resent ן די אידן אז זיי זענען רייך און זיי זענען successful און אלעס, און אין 1391, 103 יאר, 101 יאר, ממש הונדערט יאר פאר גירוש ספרד, איז געווארן, איז געווען pogroms אין ספעין לא יאומן כי יסופר, מען האט גע'שחט'ן מענטשן אויף די גאסן וואס האבן זיך געוואלט שמד'ן, און יהדות ספרד האט זיך גע'שמד'ט אין די הונדערטער טויזנטערס. דורכאויס די נעקסטע הונדערט יאר האבן זיך געשמד'ט און יעצט אנהייב פארשטייט זיך בכפייה ממש, אנהייב האבן זיך ממש, וועגן ס'איז געווען א choice אדער דאס אדער יענץ, זיי האבן גענומען, זיי האבן גענומען און גע'טובל'ט, דאס איז געווען מארטינעז אין 1391, איז אזוי געווען, זיי האבן ממש גע'טובל'ט די אידן, די אידן אין אנהייב האבן געהאלטן okay, א טבילה אריין און ארויס מיינט גארנישט, אבער סוף כל סוף וואס דאס האט, וואס איז נגרר געווארן פון דעם, איז געווען הונדערט יאר פון mass conversion וואס איז געגאנגען מאונס לשוגג לרצון. און דאס מען ווייסט מורא'דיגע heroic מעשות פון די מאראנאס, און יעדע מעשה וואס מען ווייסט איז דא טויזענט אדער 10,000 מעשות מען ווייסט נישט, איז אבער אויך דא 100,000 מעשות פארקערט, וואס אידן זענען פארלוירן געווארן, זענען פארלוירן געווארן אין completely, יא מען רעדט פון ממש הונדערט די שענסטע קהילות אין כלל ישראל. די ריב"ש באשרייבט וואס איז דארט פארגעגאנגען, ממש א הימל געשריי, רבי חסדאי קראסי, ממש זיי אלע באשרייבן, די אלע וואס האבן דערביי געוואוינט אין דער תקופה צווישן 1391 און 1492, באשרייבן די mass, די mass שמדות וואס זענען דארט געווען. יעצט, what's my point? Point איז אזוי, ווען מען לעבט integrated אין א society, איז פשט אזוי, איך וויל, ווען דו, ווען דו, ווען דו קוקסט אן די מענטשן, די אידן אין ספרד, זיי האבן געוואוינט צוזאמען מיט די גוים, זיי זענען געווען בעצם מורא'דיג, כמעט האסט אפילו נישט געקענט דערקענען, א א א איד וואס גייט א turban מיט א בארד און א א Muslim scholar וואס גייט מיט turban און א בארד, איך וואלט דיך גע challenge ט מיך צו זאגן וועלכע די איד און וועלכע די Muslim. זיי זעען אויס די זעלבע, זיי רעדן די זעלבע שפראך, דער רמב"ם, רבי יהודה הלוי, דער חובת הלבבות, אפילו רבי סעדיה גאון וואס איז נישט דא, זיי אלע שרייבן אין אראביש, נאר אין אראביש. יא, דער רמב"ם חוץ פון הלכה שרייבט ער אין אין. וואס? בסדר, אבער ס'איז ס'איז זיי זענען ווייל די אידן, נאכאמאל, ווייל סוף כל סוף די אידן וואס זיי רעדן זיי פארשטייען נישט קיין לשון קודש, right? אין אשכנז קיינער שרייבט נישט קיין פירוש המשניות אין אשכנז אויף דויטש. די מציאות הדברים שטעלט זיך אויס אז סוף כל סוף די אידן זענען געווארן completely integrated. און ממילא וואס געשעט דעמאלטס איז, אגב, איין דמות כ'האב פארגעסן צו זאגן וואס ברענגט ארויס, און ער איז די parallel צו מרדכי, רבי שמואל הנגיד. קיין איין איד איז נישט אנגעקומען אזוי ווייט אין Jewish history מסתם זייט מרדכי ווי שמואל הנגיד. שמואל הנגיד איז געווען א וויזיר, דו רעדסט פון איינער וואס איז געווען א legit legit government מענטש, געווען א general אין די army, איז ער געווען די royal treasurer, דו רעדסט פון די העכסטע מענטש אין די government. דו רעדסט אזוי ווייט זענען אידן אנגעקומען. אידן זענען ממש געווען די highest echelons. יעצט וואס איז געשען איז אין אזא society, ערשטנס אידן האבן אלע גוי'אישע נעמען. אזוי טאקע געווען. יעדער האט געהאט גוי'אישע נעמען. דער רמב ם אין Spain האט געקענט ביי זיין גוי'אישע נאמען. און פארשטייט זיך רבי שמואל הנגיד. איז ס'איז די אלע זיי אלע האבן גוי'אישע נעמען. זיי אלע גייען מיט א געוויסע הלוך ילך וואס סוף כל סוף this is working for us, we figured out how to manage, מ'גייט נישט טרעטן אויף די די, מ'גייט we're gonna play it safe. די פראבלעם וואס אזא אידישע קהילה האט איז, where do you draw the line? וואס קען ער פאדערן פון דיך? און דאס איז בעצם די פראבלעם, ווייל ער זאגט זיך צו שמד'ן, איך וועל זיך שמד'ן, וואס מיינט שמד'ן? שמד'ן מיינט גארנישט, איך גיי זיך שמד'ן מארגן, היינט איז פורים מארגן איז אויס. אין אשכנז, היינט איז פורים מארגן איז אויס, איך טאנץ אראפ פון א בילדינג. יעצט, איך מוז זאגן, די dynamic אין אשכנז crusades איז אנדערש ווי די dynamic אין ספרד. Although ביידע האבן א פראגראם, ביידע זענען געווען pogroms, אבער דאס איז to stay, דאס איז to go, ס'איז אביסל אנדערש. און אויך פארשטייט זיך ס'איז דא נאך factors, איך קום נישט זאגן אז איך האב דא אנטדעקט די די דאס, איך זאג נישט דאס, people are more complex than that, history is more complex than that, ס'איז נישט וואס איך טענה, דאס איז אבער א central נקודה אין פארשטיין די מהות וואס דא אידן האבן אראפגעטאנצן און גע'שחט'ן זייערע קינדער, physically גע slaughter ט זייערע קינדער, אזוי ווי דא שטייט אין תשובות המהר"ם אזוי ווי מ'זאגט אין די קינות, און דאס אין א society ווי יעדער האט זיך גע'שמד'ט, מיט די רבנים, די רבנים האבן זיך גע'שמד'ט, די גרויסע רב וואס איז געגאנגען debate ן די Christians, איך מיין fourteen twenty one, איך געדענק נישט ווען ס'איז געווען, ער האט זיך אויך אליין גע'שמד'ט נאך ער איז צוריק געקומען. Meaning, דו רעדסט פון א society וואס אויב מ'איז involved אין די society, די פראבלעם ווערט אייביג, ס'ארבעט. זאג נישט פאר די גוי. וואס דארף מען וויסן איך בין א איד? ס'איז דא א געוויסע אין אנטווערפן נאך דא אביסל די זאך, מ'דארף נישט קיין טלית אויפן גאס. יא, מיין זיידע האט געזאגט פארן קריג איז איז מ'האט נישט געקענט זען אויפן גאס ער גייט א מ'האט נישט געקענט גיין מיט א קאפל אויפן גאס. אין אנטווערפן מ'געדארפט גיין זיין casket, נישט געקענט גיין אין די דאס. ס'איז דא די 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 idea, טרעט נישט אויף די גוי'ס פיס, וואס דארף ער וויסן ביסט א איד בכלל? ס'איז די בעסטע אויב זיי ווייסן ניטאמאל דו ביסט א איד. און ממילא ווען ער פאדערט פון עפעס איז מ'שטעלט זיך אייביג צו ווייל אזוי גייט עס. די פראבלעם פון יהד יעצט back to דא, דא רעדט מען פון א איד וואס איז א מיניסטער אין די government וואס וואוינט אין שושן הבירה וואס הייסט מרדכי מרדוק זיין ווייב זיין cousin הייסט אישתר איז די מגילה by the way ווייסט אז דו cringe ווען דו הערסט די ווארט אישתר ער מאכט זיכער צו זאגן ניין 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 ס'איז נישט א שיקסע נאמען זי הייסט הדסה זי האט א אידישע נאמען זי הייסט הדסה by the way סתם אזוי אישתר איינע פון די זאכן וואס זי האלט אין אירע הענט אין אלע statues איז הדסים. אבער besides the point. איז הע? א סטא יא אבער אויך איז דאס לייגן אויף די group באלד. איז איז וועגן דעם לכאורה האט מען געפיקט א גוי'אישע נאמען זי געהייסן הדסה ערשט זיכער און נאכדעם פיין. איז ער הייסט מרדכי זי הייסט דאס זיי יעצט עס מיך נאכנישט אויף. יעצט איין מינוט, און ווייטער, און וועגן דעם מרדכי איז loyal צו צו אחשורוש, אויב איז דא א פראבלעם מיט עס זאגן פאר אחשורוש, וועגן דעם אין אסתר מגידת את אמת מולדתה, אזוי ווי בנימין האט געזאגט און אזוי ווי רבי יוסף קארו זאגט דא, ווייל ער האט מורא געהאט אז אויב וועט זי וויסן אז ער איז איד, אז ער וועט איר נישט נעמען פאר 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 א מלכה, און מרדכי האט געוואלט זי יא נעמען פאר א מלכה. יעצט אביסל א עקסטרעמע פשט, איך וואלט עס נישט געזאגט אליין. אין דעם איז איך ווייס נישט איך זאג עס יעצט אויך אפילו נאך ער זאגט עס. איך מיין איך בין, עס איז מער מסתבר אפשר די רלבג און אנדערע וואס זאגן אז ער האט געוויסט אז מען גייט איר נעמען anyway, so וואס דארף מען וויסן זי איז א איד? וואס דארף מען וויסן? לאז אפ, אבן עזרא זאגט, אבן עזרא ברענגט דריי פשטים, איך מיין פון אלע דריי פשטים קומט ארויס בעצם אז דאס איז די idea. וואס זאל מען וויסן ביסט א איד? עס איז בעסער מען זאל נישט וויסן. יעצט ס'קען אפילו זיין א געוויסע א געוויסע מעלה מ'וועט נישט וויסן עס קענען דאס וואס איז אויך by the way אין לך גלות חשבון גדול מזה אז מ'זאל נישט וויסן און אונטערן טיש וועסטו מסדר זיין right דאס איז דאך גלות אליין יא גיי אריין דארט דריי דיך אריין יעצט האמיר עפעס א משומד א משומד אין די government וואס מ'נעמט נישט אן זיינע קינדער אין די מוסדות אבער ער ארלעדיגט אלעס פאר אונז דאס איז די idea דא גיי דו דארט אריין דו וועסט מוזן זינדיגן און אלעס whatever ס'נישט קיין נפקא מינה זיי זאלן נישט וויסן ביסט א איד און איך זאג נאך מער נאר ס'איז דא דא א קשיא. אויב איז וואס איך האב פריער געפרעגט, אז מרדכי איז הולך בצר המלך, און לדעת שלום אסתר, און יעדער ווייסט אסתר קומט ארויס פון זיין הויז, ווי ווייסט מען נישט אז אז אסתר איז א איד? דער תירוץ איז ווייל מען ווייסט נישט אז מרדכי איז א איד. און אין נעקסטע פרק ווען ווען מען גייט פרעגן מרדכי פארוואס ער בוקט זיך נישט צו המן, ויהי כאמרם אליו יום ויום, וואס איז דער תירוץ? כי הגיד להם אשר יהידי. הגיד להם אשר יהידי? דאס איז נייעס? מרדכי מיט די גרויסע טלית מיט די לאנגע בארד דארף מען זאגן הגיד להם אשר יהידי? so מיין proposition איז אזוי. מרדכי און אסתר חלילה לעבן נישט קיין assimilated לעבן, זיי לעבן די לעבן פון אידן אין די golden age פון ספרד, א פלאץ ווי אידן זענען מצליח, אידן האבן הויכע successful careers אין government, און ער הייסט מרדכי, זי הייסט אסתר, זענען loyal צו די קעניג, ס'איז דא א דאס, מען זאגט אים אויס, אין אסתר מגדת וועגן דעם. כ'האב געהאט פארשידענע אנדערע ראיות אויכעט, לאמיר זען צו איך קען געדענקן any פון זיי, ניין. על כל פנים, אבער ביידע, יעצט דאס זאגן חזל, מדוע נתחייבו ישראל שבאותו הדור כליה, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. ס'איז נישט ווייל זיי האבן געגעסן פון א סעודה דארט, ס'איז ווייל זיי זענען געווען א חלק פון די, meaning אויב די סעודה פון חיר כרפס ותכלת, פון להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא, אויב דו קענסט גיין צו אזא סעודה, ביסטו א גוי. מיט וואס ביסטו א איד? דו האסט א גוי'שע נאמען, דו גייסט צו גוי'שע schools, דו זעסט אויס ווי די גוי, דו דרייסט דיך, און מיט וואס ביסטו א איד? וואס איז נאך געבליבן פון דיינע Jewish values? אויב ס'טאנצט ווי א דאס און ס'רעדט ווי א דאס, יא, איך ווייס ווי די saying גייט, איז עס א דאס, יא? די נקודה איז, ערגעץ דארף זיך די line אפשטעלן און זאגן okay, אויב איך טו דאס בין איך א גוי. און דאס איז די unique challenge וואס מגילת אסתר addressed, איז ווען ווערט א society ווי שושן הבירה, ווי אידן זענען integrated completely, זענען נהנה מסעודתו של אותו רשע, בפרט חזל זאגן נאך נאך א מדרש וואס again וואס מ'דארף גוט אפלערנען אלס אן adult, חזל זאגן אז מרדכי און המן זענען ביידע געווען גרויסע generals אין א גרויסע מלחמה, אגב, זערקסיס'ס general האט געהייסן מרדוניוס. פיין, גוטע ידיעה צו וויסן. אבער, אבער, מרדכי איז א גרויסער general. מרדכי איז א general, ווייל מרדכי איז א געלונגענער מענטש, יעצט קען מען מרדכי. איז וויפיל אידן זענען סאלדאטן אין חיל פרס ומדי? צענדליגע, צענדליגע טויזנטע אידן מסתם, טויזנטע, טויזנטע זיכער. ס'איז נישט נאר דא איין איד אין גאנץ חיל פרס ומדי און פונקט ער איז מרדכי און פונקט ער איז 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 דער גרויסער general. פשט איז חזל זאגן אז נישט נאר דעם, חזל זאגן איז נישט נאר integrated איז איז א חשוב'ע מענטש א איז א חשוב'ע מענטש דא און דאס מיינט אז ס'איז דא טויזענט אידן אין חיל פרס ומדי וואס האבן געפראסן אויף ביידע סעודות ווייל ווייל וואס זאל מען טון מען דארף דאך מיטגיין מיט דאס וואס די גוי זאגט און די פראבלעם פון העניך של ירושה מיינט כליה האט די אייבערשטער געענדיגט מיט דעם איך דארף נישט זיכער מענטשן ענק ווילן ווערן גוים ווער גוים לאז מיך אפ. און דאס איז בעצם א פראבלעם וואס איז חוזר אין גלות די theme אויכעט, אידן זענען אין אזא פלאץ מען קומט צו א געוויסע, יעצט וואס איז די קו הבוחן? וואס ווי מאכסטו דיין line? האסטו די כח זיך אוועק צו שטעלן און זיך אויפצווועקן פון דיין illusion אז אז דו אז דו שפילסט נאר און זאגן okay עד כאן. ס'איז אין די gray areas אדער אפילו רעדסט אין די רעגולער 613? געב מיך א מינוט איך וויל פשוט זיכער מאכן אז איך האב געזאגט אלעס וואס איך האב צו זאגן. און יא אין חזל גראדע איין נאך א גמרא וואס איך זאג דאס וואס איך זאג מען לערנט די גמרא מגילה לערן עס לערן עס ווי א מענטש לערן עס לערן עס אז אז חז יעדע נקודה דארט פארענטפערט א קשיא און פשט אבער גראדע דאס וואס איך האב זיך יעצט דערמאנט איז אויף אויף די וואס איך האב יעצט געוואלט דא מוסיף זיין א אנדערע גמרא וואס איז ממש גייט מיט דעם איז איז רעדט וועגן די מארגענדיגע מעשה וואס אונז ווייסט מען נאכנישט און מען קען נישט רעדן וועגן דעם. על כל פנים איז דאס איז די נקודה פון די מגילה און דאס איז ממש leading up צו מארגן. ס'איז leading up צו וואס גייט געשען next און דאס איז ווי דא דא א society וואס איז successful, ס'גוט און דאס where do you draw the line? Do you have what it takes to draw the line? און דאס וועט זיין די אבן הבוחן אויב דו קענסט exist ן ווייטער אלס אידן אדער.